Jenerál reformadu Lere Anan Timur hamutuk ho komisaun organizadora ba tasa rotativa Avó Nana tinan 2025, selebra loron aniversáriu Kay Rala Xanana Gusmão ba dala 79 iha Estádiu Manatuto. Iha loron sesta-feira semana ne'e, Jenerál reformadu Lere Anan Timur hamutuk ho komisaun organizadora ba tasa Avó Nana, klube no jogadór sira selebra aniversáriu Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão nian ba dala 79, ne'ebé monu iha loron 20 fulan Juñu ne'e. Maibé Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão rasik la marka prezensa iha komemorasaun ne'ebé Klube Desportiva Futeból Hamutuk 35 realiza iha ámbitu enserramentu tasa rotativa Avó Nana 2025 iha munisípiu Manatuto. Tanba Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão atende hela eventu importante, Konferénsia APCC iha Sentru Konvensoens Dili. Nune'e Lere Anan Timur reprezenta Kay Rala Xanana Gusmão, ko'a kek no loke sampaña nu'udar símbolu agradesimentu iha momentu istóriku ne'e. Iha diskursu Lere Anan Timur reprezenta Xanana Gusmão hato'o agradesimentu ba ekipa rua ne'ebé ho esforsu maka'as bele hakat ba iha finál tasa Avó Nana tinan ne'e. Ita kuandu na'in-rua hasoru malu, ita tenke manán, ita tenke lakon. Ita funu mós hanesan ne'e. Ita lakon, ita manán. Tanba ida-ne'e maka ne'e la'ós buat novidade ou buat foun. Ne'e maka ha'u hanoin katak Paikito mai ne'e, primeiru ita-boot iha klube ida. Ha'u klube la iha. Ha'u-nia klube lakon mós, ha'u dehan normál. Ne'e mak hanoin katak ba klube rua ne'e, sira esforsu maka'as. Sira manán klube hira mak to'o iha ne'e. Ne'e mak dala ida tan, ha'u dehan parabéns ba klube rua ne'e hotu. I segundu, ha'u agradese mós apoiante sira, liuliu ita-nia emprezáriu sira, ne'ebé ke fó apoiu ba esporte ida-ne'e, eventu ida-ne'e, bele to'o nia rohan. Entaun, obrigadu ba imi hotu. I obrigadu mós ba partisipante sira hotu. Liuliu jerasaun Germano nian. Imi iha ne'e, imi bele simu ami iha ne'e, ho di'ak, ho haksolok, ho hakmatek. Dala ida tan obrigadu i remata, dala ida tan parabéns ba klube rua ne'e hotu. Jogu finál tasa rotativa Avó Nana ne'ebé realiza iha Estádiu Munisipál Manatuto, sesta ne'e. Ekipa PNTL FC konsege manán ekipa Laisorlai FC ho rezultadu 2 a 1. Ho rezultadu ne'e lori ekipa PNTL FC okupa iha primeiru lugár, hetan tasa ida, medalla inklui osan hamutuk dolar amerikanu 10.000. Segundu lugár okupa husi Laisorlai FC, hetan medalla ho mós osan dolar amerikanu 6.000. No terseiru lugár okupa husi Varikoan FC, hetan medalla inklui osan hamutuk dolar amerikanu 4.000. No kuartu lugár okupa husi Buidoli FC, hetan medalla ho osan hamutuk 2.000. Entretantu, tasa rotativa Avó Nana 2025 ne'ebé realiza iha tinan ne'e, ho durasaun fulan 3 ho balun, hahú abertura iha loron 3 fulan Marsu tinan ne'e, no termina iha loron 27 fulan ne'e, eventu ekipa futeból hamutuk 35 mak kompete. Partisipa iha serimónia enserramentu tasa rotativa Avó Nana ne'e mai husi Komandante Jerál PNTL, Komisáriu Jerál Henrique da Costa, Segundu Komandante Jerál PNTL, Komisáriu Pedro Belo, Komandante Interinu Unidade Espesiál Polísia, Superintendente Damião Correia, konvidadus, patrosinadores, klube no jogadór sira. Ekipa kobertura, GMN.